Jangankan mimpi Nabi, kalau ada orang mimpi Allah Subhanahu wa taala, bolehkah orang mimpi Allah? Ada. Mimpi yang baik digalakkan untuk diceritakan dan tidak sebaliknya. Kalau orang mimpi tak baik, maka tak boleh cerita kepada orang. Kecuali kalau mimpinya mimpi yang baik sahaja. Walau digalakkan untuk bercerita akan mimpi yang baik, hendaklah bercerita dengan orang yang amin, orang yang jujur, orang yang amanah. Orang yang mungkin boleh memberikan penjelasan tentang takwil mimpi itu. Dan tidak sembarangan bercerita tentang mimpi. Faham Tom? Di zaman kita sekarang, orang kalau bermimpi sesuatu, dia buat rekaman, recording. Kemudian dia cerita. Dah cerita mengundang orang pelbagai macam 1001 macam komen. Yang mengundang komen tak baik orang yang mimpi itu. Dia dah salah bercerita mimpi itu terbuka macam tu. Bukan begitu cara menceritakan mimpi yang baik. Kalau mimpi pun itu mimpi yang baik, kena bercerita dengan orang yang baik, orang yang jujur, orang yang amanah, bukan open cerita kepada siapa saja. Mimpi itu amanah, diletakkan kepada orang yang amanah. Kalau cerita terbuka macam tu, siapa yang nak boleh kira mana satu yang amanah, mana yang tidak. Oleh hadza dalam kitab Azkar digalakkan, Imam Nawawi menukil satu hadis, bila orang bermimpi baik, bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah mimpinya baik, menyimpan harapan baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan menceritakan kepada orang yang amanah, orang yang jujur, supaya dengan mimpi itu dengan cerita mendapat doa, dengan bercerita mungkin dapat takwilnya. Faham Tom? Naam. Hadza berkenaan dengan mimpi. Melainkan juga kalau orang yang bermimpi tadi, kalau bercerita dia boleh riak. Hatta kepada orang yang amanah, maka jangan cerita. Kalau dia bercerita kepada orang, dia akan jadi riak, akan takabur, akan ujub. Jangan cerita. Karena apa? Dengan bercerita dia dosa nanti, riak. Dia boleh dosa karena ujub. Kalau nak cerita juga, cerita tapi jangan bagi tahu kalau dirinya mimpi. Ada orang mimpi, katanya begini-begini. Kalau mimpi itu baiklah, tapi jangan bagi tahu dirinya. Apa sebabnya? Khawatir kalau dia yang cerita, aku bermimpi begini dan begitu. Kalau cerita kepada orang, hebatlah kamu, besar kepala, riak, takabur, dosa nanti dia. Faham dong? Hadza berkenaan dengan menceritakan mimpi. Kemudian takwil mimpi. Di sini Nabi menjadikan mimpi tadi sebagai dasar atau sebagai wasilah mengambil hukum. Katanya kalau begitu aku melihat bahwa Lailatul Qadar berada pada 7 terakhir bulan Ramadan. Mengambil hukum daripada mimpi hanya Nabi Muhammad sahaja yang boleh. Selain daripada Nabi Muhammad tak boleh bina hukum. Yang boleh apa? Untuk mendengar, untuk mengharapkan kebaikan daripada mimpi yang baik, silahkan. Tapi nak dijadikan hukum, tidak boleh. Contohnya apa? Contohnya kalau orang bermimpi, aku bermimpi, contohnya lah. Apa mimpinya? Mimpi katalah mimpi Rasulullah SAW. Taib, apa kandungan mimpinya? Kandungan mimpinya kamu bagi rumah kepada saya, contohnya. Adakah wajib bagi orang itu memberikan rumah kepada yang bermimpi? Tidak. Tapi kalau di zaman Rasulullah suruh, kena wajiblah suruhan Nabi. Tapi melalui mimpi, tidak akan ada hukum lagi setelah wafatnya Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Katalah orang bermimpi Nabi, dalam mimpinya Nabi berkata demikian. Bolehkah dijadikan hukum? Tidak boleh. Jangankan mimpi Nabi, kalau ada orang mimpi Allah Subhanahu wa taala, bolehkah orang mimpi Allah? Ada. Tapi bukan melihat seperti ini ya. Imam Ahmad bin Hanbal pernah diceritakan mimpi Allah Subhanahu wa taala. Pun juga tidak boleh dijadikan sandaran hukum melalui mimpi. Yang boleh hukum hanya dikeluarkan oleh Allah dan oleh Rasulnya, seperti di masa hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faham dong?